So Emerson was speaking about these dimensions and this reality. Emerson nos estaba hablando acerca de esta dimensión y de estas realidades. And we need to understand the power of sound. Y necesitamos entender y comprender el poder del sonido. Now, the Lord has a voice. El Señor tiene una voz. And yesterday we were seeing, Y ayer estábamos viendo, and I'm going to rehearse, y yo voy a practicarlo. and remember Elijah, ¿Se acuerdan ustedes de Elías? and they were talking, Y estaban hablando, and they were walking together, y Eliseo estaban caminando juntos. and Elijah was bringing Elisha up Y Elías estaba trayendo adelante y hacia él a Eliseo, where his spirit could see the chariot of fire. para que su espíritu, el espíritu de Eliseo, pudiese ver las carrozas de fuego. Heaven that vibrates at a very high speed El cielo, que vibra a una velocidad, una tonalidad bien alta, has the power tiene el poder to take us up. de levantarnos. Amen? Amén. Through sound. A través del sonido. And through sound, Y a través del sonido, play, your spirit, as you hear those sounds, al tú escuchar estas cuerdas, estos acordes, your spirit is already spinning Ya at tu- a higher frequency. tu espíritu ya está comenzando a girar en una frecuencia más alta. Now play the oppressive one. Toca las tonalidades opresivas. Your spirit is winding down into oppression. Tu espíritu está bajando a una opresión y está bajando a ese nivel opresivo. Now, what produces these sounds? ¿Qué produce este sonido? The voice of people. La voz de la gente. What is the purpose of the devil? ¿Cuál es el propósito del diablo? To line up hell with the earth. Alinear el infierno con la tierra. What is the purpose of God? ¿Y cuál es el propósito de Dios? To line up heaven and earth. Alinear y unir al cielo con la tierra. When we line up with heaven, Cuando nos alineamos y unimos con el cielo, we sing like heaven sings. cantamos como canta el cielo, We speak like heaven speaks. hablamos como habla el cielo, We love like heaven loves. amamos como ama el cielo, We are loving and redemptive. somos amorosos y redentivos. Amen. Amén. But when we tune with hell, Pero cuando nos alineamos y nos entonamos con el infierno, we're negative. entonces somos negativos. No, this can never happen. O esto nunca puede jamás suceder. No, I'm tired of all of this. Oh, yo estoy cansado de todo esto. Oh, money is not enough. Oh, mi dinero no es suficiente. Oh, there's a crisis everywhere. Oh, hay una crisis por todos lados. There are judgments of God everywhere. Hay juicios de Dios por doquier. There's destruction. Hay destrucción. There is fear. Hay miedo. Can you feel the voice? ¿Puedes escuchar la voz? ¿Sentirla? And little, by this sound, Y poco a poco, a través de ese sonido, you start to tune up with these kind of thoughts. comienzas tú a entonarte con este tipo de pensamiento. Oh, there's this sickness around. Oh, hay tanta enfermedad a nuestro alrededor. I'm probably gonna get it. O quizás yo la voy a tomar también. My mother already got it. Ya mi mamá la tuvo. The child already got it. Mi hijo también lo tiene. I'm probably gonna get it. Yo quizás la voy a tener también. And I'm tuning with the voice of hell. Y me estoy entonando con la voz del infierno. You see? ¿Ven? It doesn't have to be a devil dressing red with horns, No tiene que ser un diablito vestido de rojo con cuernos, casting out a spell. echándote hechizos. The very sound of the world El mero sonido del mundo is tuned up like that. está entonado con esa onda. Turn on the television. Enciende la televisión. Ese es el sonido que vas a escuchar. If you start to feeling these symptoms, Si comienzas a sentir esos síntomas, you need this pill. Consult your doctor. o necesitas esta píldora, ve a dónde está tu doctor. Or you can no longer function as a man, you need a pill. O ya no puedes funcionar más poderosamente como hombre, necesitas la pastillita azul. No, no dije eso. Dije, ya no puedes funcionar como hombre, ahora necesitas pastillitas. Oh, yeah. If you start to feel
certain numbness. Sientes un poquitito de entumecimiento. This means you have fibromyalgia. Quiere decir que tienes fibromialgia. The last one. Every 3 people suffer from, ¿cómo se llama lo que es? Los shingles. Oh, cada 3 personas sufren Beware. de las escamas. Cuidado. Beware. Every 3 people suffers from shingles. Una de cada 2 personas va a sufrir de esas escamitas. Or whatever. If you have ever had chicken pox, you're gonna get the shingles. Si tuvieses varicelas, vas a recibir. Oh my God. Oh, mi Dios mío. Oh my God. Oh, mi Dios. I had chicken pox when I was a kid. Voy a tener shingles. Doctor, Doctor, I need the pill. necesito la píldora. And the sound of hell. Y el sonido del infierno. Yeah. I am the sound of death. Yo soy el sonido de la muerte. Yeah. Yeah. Tune up with me. Entónate conmigo. I am the sound of life. Yo soy el sonido de la vida. I am the sound of joy. Soy el sonido del gozo. I am the sound of redemption. Soy el sonido de la redención. Give him the glory. Dele a él la gloria. Give him the Dele a glory. él la gloria. Give him the Dele a glory. él la gloria. If you are led by the Spirit, Si eres dirigido por el Espíritu, you will live. vivirás. If you are led by the flesh, Si eres dirigido por la carne, you will die. morirás. Ya no puedo. I can't no more. With the spiritual burden of this ministry, Oh, la carga de este ministerio. all these people complaining. Esta gente quejándose. But if you live by the Spirit, Pero si vives por el Espíritu, oh, the burden of the Lord is light. oh, la carga del Señor es liviana. Oh, the burden of the Lord is Oh, la light. carga del Señor es liviana. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Whatever you Lo que say. tú digas, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Sí, Lord. Señor. I'm being strengthened. Yo estoy siendo fortalecido. Oh, I'm being strengthened. Oh, estoy siendo fortalecido. Even if I have gray hair, Aún teniendo canas, I am being yo strengthened. estoy siendo fortalecido. Because I hear a sound. Porque escucho un sonido. Because I hear the sound. Porque escucho el sonido. Because I hear the sound of life. Porque escucho el sonido de la vida. Because I hear the sound of health. Porque escucho el sonido de la salud. Hallelujah. Aleluya. Oh, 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 oh. I think I'm being Yo rejuvenating. creo que está siendo rejuvenecida. I think Jesus Yo creo que Jesús overcame death. conquistó la muerte. And I'm tuning with this. Y al tú entonarte con esto, My spirit ascends. mi espíritu entonces es levantado y comienza a girar. It's spinning at a higher frequency. Y comienza a girar en una frecuencia más alta. And little by little, Y poco, where después de was poco, that sound? ¿qué era ese sonido? What was that sound? ¿Qué fue ese sonido raro? The sound of death? ¿El sonido de la muerte? Oh, it's a lie. Oh, es una mentira. The sound of sickness? Si alguien me dice, It's a lie. es una mentira, Because it comes from the father of all lies. porque viene y proviene del Padre de todas las mentiras. But I am tuned with truth. Cuando estoy entonado con la verdad, I am tuned with love. estoy entonado con el amor I am guided by the Spirit. y estoy guiado por el Espíritu. I can hear you, God. Y te puedo escuchar, oh Dios. In 2012, in 2011, En 2011, in December 2011, en diciembre de 2011, we took a team to Antarctica. llevamos un equipo a Antártida. Many of the great warriors that were there are here. Muchos de los guerreros que estaban allí están aquí con nosotros hoy. Cheryl Hernandez, Cheryl Fernández, Ana Aguilar, Ana Aguilar, Hector, Héctor, Jordan, Jordán, Johannes and Silke Rohr. Johannes and Sil. Hallelujah. Aleluya.
And we were there for a mission. Y estuvimos allí para una misión. Remember in 2011 there was this sound in the earth? Acuérdense ustedes que en el 2011 había un sonido sobre la And the tierra. sound in the earth was the earth is going to be destroyed Y el sonido era que la tierra iba a ser destruida. on the 21st of December 2012, right? Sí, en el 1 de diciembre del 2012. Because the Mayas had spoken. Porque los mayas habían hablado. And there was a fear throughout the earth. Y había y existía un temor a través de toda la tierra. Television was releasing fear. La televisión estaba desatando temor y miedo. Preachers were speaking about the end of the world. Y los predicadores estaban predicando acerca del fin del mundo. People were in anguish. Y la gente estaba en angustia. And there was a collective consciousness of fear. Y había una mentalidad colectiva del temor o conciencia del temor. And where was this coming from? ¿Y de dónde venía esto? The same way that there are designs in heaven, De la misma manera que existen diseños en el cielo, there are designs in hell. también hay diseños en el infierno. I said a moment ago, Yo dije hace un momentito the atrás purpose of God que el propósito de Dios is to join together heaven and earth in Jesus es Christ. de unir al cielo y la tierra en Cristo Jesús. The purpose of the devil Y el propósito del diablo is join hell and earth es unir al infierno y la tierra by the works of the devil. por las obras del diablo. So the devil has a whole strategy of destruction, Así que el diablo tiene una estrategia completa y plena de destrucción. a whole strategy of corruption, Una estrategia completa de corrupción. a whole strategy of family destruction, Una estrategia completa de destrucción familiar. a whole strategy to lift up homosexuality as if it was from God. Y una estrategia para levantar la homosexualidad como si fuese un dios. All kinds of strategies Todo tipo de estrategias that are constantly being released. que están constantemente siendo soltadas. So the sound comes from hell El sonido viene del infierno and someone picks it up. y alguien lo recoge y lo levanta. Oh, this is what we need to do. Oh, esto es lo que necesitamos hacer. Oh, there's going to be destruction over the world. Oh, va a haber destrucción sobre el mundo. Oh, this is what is going to happen. Oh, esto es lo que va a suceder. Oh, we need to promote homosexuality Oh, necesitamos promocionar la homosexualidad and abortion. y aborto. Yes, we have the right. Sí, tenemos el derecho. Someone on earth Alguien en la tierra starts to pick up the sound of hell. comienza a recibir el sonido del infierno. God did not give the devil the power of the death and life. Dios no le dio al diablo el poder de la vida y de la muerte. God gave man the power of death and life. Dios le dio al hombre el poder de vida y muerte. So the devil needs men Así que el diablo necesita al hombre to accomplish his works. para lograr hacer su trabajo He eficiente. needs millions of people Él necesita millones de personas being in one agreement estando de un mismo acuerdo with his plans. con sus planes. So he prepares all this destruction. Así que él prepara toda esta destrucción. And we started to understand Y comenzamos a entender the sound of this realm el sonido de este ámbito and how this realm of destruction was really affecting even prophets of God. y cómo este sonido de destrucción estaba impactando y afectando a uno de los profetas de Dios. Because if you do not understand these things, Porque si tú no entiendes estas cosas, you're going to think that everything you perceive from the spiritual realm comes from God. vas a creer que todo aquello que percibes y recibes del ámbito espiritual proviene de Dios. We went some years ago to Dominican Republic, Unos años atrás fuimos a la República Dominicana and they were all oppressed. y estaban todos ellos oprimidos. Oh, Sister Anna, Prophet Emerson, we're so discouraged. Estamos tan desanimados, el profeta Ana y Emerson, There were prophets that came to our land, los profetas que han venido a nuestra tierra, and they said that God was going to wipe out the island. y dijeron que Dios iba a destruir la isla. The pastors were rising up Los pastores estaban levantando, and saying, not even prayer can stop this judgment. ni aún la oración, decían ellos, va a detener este juicio. We arrived there. Y nosotros llegamos allí. The whole island
Cuando llegamos allí, toda la isla was tuning up with destruction. estaba entonándose con lo de And that is destrucción. why it's so important to understand that revelation is tied to the knowledge of God. Por eso es tan importante entender que la revelación está siempre enlazada y unida al conocimiento de Dios. Destruction does not come from God. La destrucción no proviene ni viene de Dios. The heart of God is a redemptive heart. El corazón de Dios es un corazón redentivo. He gave his only begotten son Él dio a su Hijo único y primogénito so no one should perish, para que nadie perezca, but everybody could be saved. pero para que todos pudiesen ser salvos. The heart of God El corazón de Dios is always looking for a way to do good. está siempre buscando por una manera de hacer bien. He will spank his sons that are misbehaving Él le dará sus nalgaditas a los hijos y a las hijas que se comportan mal, out of a good heart of a father. como proveniente de un corazón noble y bueno de un padre. But a good father does not destroy. Pero un buen padre nunca A destruye. good father edifies. Un buen padre siempre edifica. True prophecy, La verdadera profecía, even if it is for correction, aun cuando viene para corrección, it will have the result of redemption. va a tener como resultado la redención. Oh Israel, Oh Israel, I have turned my face against you, yo he tornado mi espalda contra ustedes, for you have turned to the idols, porque vosotros habéis ido en pos de los ídolos. and I am so mad against you. Y yo tengo tanto coraje con ustedes. But oh Israel, Pero oh Israel, oh, I want to destroy you. yo quisiera destruirles. Oh, I'm divorcing you. Oh, me estoy divorciando de ustedes. But oh Israel, Oh, pero oh but Israel, oh Israel, oh Israel, oh my people, oh mi pueblo. even if your mother forsakes you, Aún si tu madre te olvida, I will never forsake you, for you are sculpted in my hand. Yo nunca te olvidaré porque estás esculpido en la palma de mi mano. El corazón de Dios corrige, el corazón de Dios corrige, pero el corazón de Dios redime. The heart of God redeems. But the heart of God corrects, El corazón de Dios corrige, but the heart of God redeems. pero el corazón de Dios también redime. Revelation, Revelación, revelation revelación is tied up está unida y enlazada to the heart con el corazón of all redemption. de la redención A father de un padre that wants to build us up. que quiere realmente edificarnos. So we arrived to Santo Domingo Así que llegamos a la República Dominicana and we said this is not from God. y dijimos, esto no es de Dios. And the Dominican Republic will live. Y la República Dominicana vivirá. And the Dominican Republic Y la República Dominicana will be lifted up to God. será levantada delante de Dios. Because all the plans of God are for good. Porque todos los planes de Dios son para tu bien. Are you with me? ¿Están conmigo? So God never judges. Así que Dios nunca juzga. Every judgment has been already released. Cada juicio ya ha sido desatado. I have not come to judge you, said Jesus. Jesús dijo, no he venido a juzgaros. The words that I speak are spirit Las palabras que yo os hablo son espíritu and they are life. y son vida. And the word that I have spoken Y la palabra que os he hablado remains for generation after generation after generation after generation. permanece por generación tras generación tras generación. The word that I have spoken La palabra que acabo de hablar will judge you les juzgará at the end. al final. If you walk in the flesh, Si tú caminas en la carne, I am safe. estoy salvo. I'm a good Christian. Soy un buen cristiano. I reason everything. Yo todo lo razono. You're all wrong. Están todos ustedes equivocados. There are no prophets. No hay profetas. I know that for a fact. Yo sé eso por un hecho. The word
the word, La palabra, the word la palabra that I have spoken que yo os he hablado will judge you. os juzgará. He that lives by the flesh Aquel que vive por la carne will die morirá by the flesh. por la carne, He that lives by the Spirit pero aquel que vive por el Espíritu will be called a son of God. será llamado un hijo de Dios. The Gulf of Mexico El Golfo de México is surrounded by all kind of witchcraft and abomination. está rodeado por todo tipo de brujería y abominación. From the Yucatan Peninsula, Desde la península de Yucatán, all through Veracruz, Tampico, a través de Veracruz, Tampico all the edge of the United States, y la costa de los Estados Unidos, all the Mardi Gras, Louisiana, Luisiana, Mardi Gras and all of this area y toda esta área is packed está with witchcraft, llena de brujería, idolatry, idolatría and all kind of abominable sin. y todo tipo de pecado abominable. And there's a sound in the water. Y hay un sonido en las aguas. That's why it's so important to understand water spirits Por eso es importante entender los espíritus de las aguas that affects que afectan, que impactan all these areas. todas estas áreas And they're producing all this sin. y están produciendo este tipo de pecado. And because the sound of the cities Y porque el sonido de las ciudades is attracting, está atrayendo. this is the sound of a city Este es el sonido de una ciudad immersed in sin. que está llena y sumergida en pecado. And this calls unto destruction. Y esto está llamando a la destrucción. It's not God destroying. ¿No es Dios destruyendo? God gave his son to redeem the land. Dios dio su Hijo para redimir la tierra. The word, La palabra. the word. La palabra. The wage of sin is death. La paga del pecado es muerte. And the sin Y el pecado is attracting. está atrayendo. Is attracting Está atrayendo hurricanes, huracanes, destruction, destrucción, financial crisis. crisis financiera. It's not God, No es Dios, it's the sin es el pecado of the land. de la tierra. That is why Por eso es que God needs a generation Dios necesita una generación that has a different sound, que tiene un sonido totalmente diferente, that understands the sounds of heaven. que entienden y comprenden los sonidos del cielo. When we sing the beautiful songs that people sing in churches, Cuando cantamos los himnos y cánticos lindos que se cantan en las iglesias, I want you to lift up your spiritual yo antennas quiero que levantes y erijas tu antena espiritual and see what you hear. y realmente ve lo que estás escuchando. And they are singing Y están cantando all these beautiful songs, estos cánticos maravillosos and people are being rocked with the music, y la gente está siendo mecida con la música and their mouths are singing. y las bocas están cantando, But hear the sound of the Spirit. pero escuchen el sonido del Espíritu. And you see what you hear? Y lo que vas a ver que escuchas, How am I going to pay the rent? ¿cómo voy a pagar la How am I renta? going to face my mother-in-law? ¿Cómo voy a confrontarme con mi suegra? How am I going to deal with this lie that I said? ¿Cómo voy yo a confrontar esta mentira que acabo de decir? How am I going to pay this bill? ¿Cómo voy a pagar esta cuenta? How am I going to say this? ¿Cómo voy a decir yo esto? Oh, I'm full of anger. O si tengo algo de coraje, Oh, I have to find the revenge. yo tengo que conseguir la revancha. Oh, she's going to pay it. Ella lo va a pagar. In the natural world, En el ámbito natural you're hearing all these melodies. y en el mundo Of natural, songs. escuchas estas melodías en cánticos. In the spiritual realm, En el ámbito espiritual, this is what heaven is hearing. esto es lo que el cielo está escuchando. The sound of your thoughts, El sonido de tus pensamientos, the sound of your anguish, el sonido de tu angustia, the sound of your problems, el sonido de tus problemas, the sound of your sickness. el sonido de tu enfermedad.
and we finish the service, y terminamos el servicio, oh, we have glorified God. oh, hemos glorificado a Dios, dicho sea de paso. Have we? ¿Contentos? That is why it's so important Por eso es que es tan importante to understand prophetic worship. que entender la adoración profética. Because when you enter in prophetic worship, Porque cuando tú entras a la adoración profética, something that is so beautiful algo que es tan precioso starts to arrest your spirit. comienza a arrestar tu espíritu. Suddenly, all these concerns De repente todas estas preocupaciones start to go down comienzan a bajar to a different level a un nivel muy diferente, because your spirit porque tu espíritu is climbing está subiendo to the atmosphere of heaven, y está escalando para los ámbitos de los cielos. Espera. is spinning Y estás entonces tú girando in the atmosphere of heaven en la atmósfera del cielo to hear the solution para escuchar la solución for all of your de problems, todos tus problemas. to be stepping on all of your Para problems. comenzar a poner bajo tus pies todos tus problemas. Amen. Amén. And then heaven start to manifest. Y entonces el cielo comienza a manifestarse. Angels start to sing. Y ángeles comienzan a All cantar. kind of miracles starts to happen. Todo tipo de milagros comienza a ocurrir. And when we tune with heaven, Y cuando nos entonamos con el cielo, yes, the Lord was glorified. sí, entonces Dios es glorificado. Because God is glorified Porque Dios es glorificado as we tune up with heaven. al nosotros entonarnos con el cielo. So every generation has a sound. Cada generación tiene un sonido. If you listen to the generation of the early 1900s, Si escuchas la generación de los comienzos del 1900, they all had their little books todos tenían sus libritos and they sung their hymns. y cantaban con sus himnarios. That was the sound of the church. Ese era el sonido de la iglesia. Then we evolved Y entonces evolucionamos, crecimos and we start to become more free. y comenzamos a estar más libres And we start to make kind of a party. y comenzamos a hacer como un tipo de fiesta And we start to y rejoice. comenzamos a regocijarnos. But the sound became what I just portrayed. Pero como te dije, el sonido se convirtió en lo que les acabo de mencionar. It originated in a good way. Se originó de una manera y una modalidad buena, And little by little became a repetition. pero poco a poco se convirtió en algo repetitivo. And your spirit was not tuning up with that. Y entonces ya tu espíritu no estaba entonándose con eso. Every generation has a sound. Cada generación tiene un sonido. Every generation has a language Cada generación tiene un idioma, un according lenguaje. to the revelation that is given to that De generation. acuerdo a la revelación que les da a esa generación. Come with me to Joel chapter 2. Vamos conmigo al libro de Joel capítulo 2. And this is a sound Y este es un sonido of a generation in the midst of darkness. de una generación en medio de tinieblas. And it says that darkness covered the earth and deep darkness the land. Y decía que tinieblas cubrían la tierra y tinieblas profundas cubrían Las naciones. the nations. And it says in chapter 2, Y dice en el capítulo 2 de Joel: blow the trumpet in Zion and sound an alarm in my holy mountain. tocad trompeta en Sión y un sonido en mi monte santo. Let all the inhabitants of the land tremble, Que todos los habitantes de la tierra tiemblen, for the day of the Lord is coming, porque el día del Señor viene, for it is at hand. porque está ya pronto a venir. A day of darkness and gloominess, Un día de tinieblas y de lobreguez. a day of clouds and thick darkness, Día de tinieblas y de lobreguez. like the morning clouds spread over the mountains. Día nublado y de densa oscuridad como la aurora sobre los montes. And then he's going to start speaking about a people that is rising in the midst of this darkness. Y entonces está hablando de un pueblo que va a comenzar a ser levantado en medio de estas tinieblas. A people come great and strong, Un pueblo grande y poderoso. like the morning clouds spread over the mountains. Nunca ha habido más semejante ni tampoco como que se extiende como los Que se extiende como como la el aurora alba sobre se los levanta montes. sobre los montes, así se levantará un pueblo grande y poderoso.
And start to speak about a generation that rises up in the midst of deep darkness. Y comienza a hablar de una generación que será levantada en medio de esa oscuridad muy profunda. And I'm not going to go through all the chapter. Y no voy a ir por todo el capítulo. But these people are powerful people. Pero esta gente son un pueblo poderosísimo. This is people of fire. Un pueblo de fuego. Fire burns in front of them and fire burns behind them. Fuego quema delante de ellos y fuego quema detrás de ellos. In front of them there's Eden. En de frente de ellos está el Edén. Behind them there's devastation. Y detrás de ellos está devastación. They're bringing in Y están trayendo the kingdom of God, el reino de Dios, the restoration of all things la restauración de todas las cosas that were lost in the Garden of Eden. que fue perdida en el jardín del Edén. A people that has not been like any other generation. Un pueblo que jamás ha existido como ninguna otra generación. I said, and no one will defeat these people. podrá derrotar a esta gente. And all the inhabitants of the earth tremble at their appearance. Y todos los habitantes de la tierra tiemblan delante de su presencia. And it says, En el 6. verse 4, their appearance is like the appearance of horses, Como aspecto de caballos es su aspecto. and like swift steeds, so they run, Y como corceles de guerra, así corren. with a noise like chariots. Con un estrépido de carros. Over mountaintops they leap, Saltan sobre los montes de los montes, las cumbres de los montes. like the noise of a flaming fire Como el crepitar de la llama de fuego that devours the stubble, que consume la hojarasca. like a strong people set in battle array. Como pueblo poderoso dispuesto para la batalla. Now these people have a sound. Esta gente tiene un sonido. A generation that brings transformation has to have a different sound. Una generación que trae transformación debe tener un sonido diferente. And this doesn't sound to me like religion. Esto no suena para mí como religión. These are mighty people of God. Estos son gente poderosa de Dios. The sound of these people El sonido de este pueblo is like the sound of horses. es como el sonido de caballos. Have you ever been in a plane when there is a stampede of horses? ¿Has estado tú en un llano cuando hay una estampida de caballos corriendo? Or like in a battle where the horses are running towards the enemy? ¿O cuando en una batalla los caballos están corriendo hacia el frente, hacia el enemigo? Everything shakes Todo tiembla. because there's a sound in these people. Porque hay un sonido en esta gente. This is the sound of heaven. Este es el sonido del This cielo. is the sound of heaven. Dije, este es el sonido del cielo. This is a sound Este es el sonido that carry the presence of righteousness, que lleva la presencia de la justicia, that carries the presence of truth, que lleva la presencia de la verdad, that carries the presence of the fire of the Lord. que lleva la presencia del fuego de Dios. These people has a sound, Esta gente tiene un sonido and it's the prophetic generation. y es esa generación profética. They sound like horses. Suenan como caballos, They sound like the chariots of horses. suenan como carrozas y caballos. What did Elijah saw? ¿Qué fue lo que Elías vio? What was coming to pick up ¿Qué era Elijah? lo que venía a buscar Elías? What did Elijah saw? ¿Qué fue lo que The Eliseo sound of the entonces chariot, vio? Vio el sonido de las the carrozas, sound of the el horses, sonido de los caballos, the sound of heaven. el sonido del cielo. People that sound like the chariots of Elijah. La gente que suena como las carrozas de Elías. Because when you tune up with the prophetic spirit, Cuando tú te entonas con el espíritu profético, you start to sound like the chariot of fire. comienzas a sonar como las carrozas de fuego. The sounds of the El horses. sonido de los caballos. And if you have faith enough, Y si tienes suficiente fe, you are going to be taken from one place vas to a another. ser tomado y arrebatado de un lugar y llevado a otro. Sound of a people El sonido de un pueblo that cannot be hurt. que no puede ser herido. Even if they fall in the sword, they will not be hurt. Aun cuando caigan sobre la espada, no serán heridos. There's no one that escapes from them. No hay nadie que pueda escaparse de ellos. Because wherever the shining of the glory Porque todo lo que viene del brillo de la gloria makes hell tremble. hace que el infierno mismo tiemble.
And the sound of the glory of God Y el sonido de la gloria de Dios is the sound of the chariots of the Almighty. es el sonido de las carrozas del Dios Todopoderoso. Deep darkness will cover the earth, Las tinieblas que cubren la tierra and deep darkness the land. y las tinieblas que cubren la tierra. But over you the Lord will shine, Pero sobre ti resplandecerá el and Señor. over you His glory will be seen. Y sobre ti será vista su gloria. What is that glory? ¿Cuál es esa gloria? What is that glory? ¿Es esa gloria? What is that ¿Es esa glory? gloria? The prophetic, Lo the profético, prophetic, lo profético, the prophetic, lo profético, the lo prophetic profético. generation Una generación profética that has a sound. que tienen un sonido.